Angni nokona, angni demechik nanggipa ma·ningsa iba. Mimipa, Gumi, chingade ia chingni demechikna, ia chona re·ma kamkoba apply ka·naha, amani gimin advice ra·na i·bachim ine agana. Iade engineer pass ka·e donga demechikgipade. M.Tech ingipakoba, ia M.Tech ingipakoba poraienga, masters. Engineer pass ka·jok, graduate. Mai post-na galna am·oani. Grade 4-na. Grade 4-na peon-na. Inode grade 4-node peon han ong·ja, sweeper-ba donga. Peon-ba donga. Ina galna am·oa. Engineer pass ka·gipa, angni demechik nanggipa Dalbot me·chik. Anga ina sing·jok. Nono? Na·a iko man·a galna am·oaia? Aiao, pajong angade amako apako dakchakna nanggen, sweeper-ni kamkoba ka·aigen ina. Chanchinibo the desperation. Ma·gipa pagipani kosto ong·ako nike ka·na am·arungjok sweeper-ni kamkoba. Da·alo engineer pass ka·gipa. Iasa justice ma? Is it justice? Sawa fight ka·gen inara? Iani mikchirang. Anga ja·mano counseling ka·jok ia bi·sako, da·a galabo ano nimna. Name kna·a. Anga aganjok. Na·a ia kamna galimna man·ode, na·a kam man·omangba, nang·ni janggi tanganio na·a desperation-ni gimin na·a da·alo ka·aigen inaba donga, man·ani ja·mano na·a. Anga doctor-ba mo, doctor-ni gita aganjok, you will have serious mental problem. You will have serious psychological problem. Saksa engineer pass ka·emna na·a sweeper ka·na am·enga. Ripengrang, dedrangna chanchi. Manderangni jakona, manderangna cholko on·na nanggen. Undakakosa skianggenma chinga politician-rangara? Jatko cha·boakosa skianggenma chinga politician-rang? Anga inan aganenga. Mande ramako seokrimbo na·song. Mikbokgipa, jatna kakket ong·gijagipa leader-rang a·songko sason ka·jok, namgipa mande darangba politics-ona i·bajawa. Darang politician namgipako man·jawa. Ambino namgipa manderang bakrimjawa. Cha·bokgiparangde namgiparangde roramjawa. Da·alo angming dongpagipa ripengrang, ia kattarangko, angni ka·tongni kattarangko uia. Uiba kattoka mitamde. Uiba katta, maina katta? Ma·sirimbo. Ma·sirimbo maina katta. Doctor Mukulko gale katgipa manderang da·alo maina katanga, ma·sirimbo. Uni gimin, anga indita bilsi dangdike i·bajok. Anga da·o namgijako dakenma, ambino bilsi 5 na·simang angko jatna kam ka·na bilko on·ato. Maming saloba dakjawa. Jatna kakket ong·e kam ka·dilgen. An·chingni jatna an·tangtangko an·chake on·enggipa dilgiparangna rama mesoke on·angen. Skie on·angen. Angnaba skijok bang·an namako dakkat. Angna skang politician ong·giparang, angni ma·gipa pagiparang namako dakna angnaba skiangaha. Kakket ong·e dakna skiangaha. Angni apasagi, amasagi, beton gri teacher ka·giparangsa. Angaba bisongnin student. Sianggipasagi Purno Sangmaba bisongnin student. Namako skiangaha. Unigimin sawa jatna ka·saja. Sawa dedrangna ka·saja. Sawa su·drangna chanchija. Damasni, Mendipatharni, North Garo Hillsni ma·a-parang, chadamberang. An·chingni dakna nanggni. Ia Mendipatharnahan ong·aijane. Ia North Garo Hillsnahan ong·aija. An·chingni jat gimiknasa. Unigimin an·ching sorkariko riknasa ku·mongenga. MLA saksanko seokna ong·jane. MLA saksanko seokna ong·ja. Sorkariko rikna, jatna. Ian indakgipa sorkariko nanga. Unigimin mai dakgipa sorkariko rikna am·enga, ripengrang? Jatko togigipa, a·dok chigako gipin on·etna misilgijagipa, ku·sik chia chia, kam donggijagipa leader-rangkoma, ma sako? North Garo Hillsni ma·a-parang. Na·simangni memory-ko anga refresh ka·atna sikenga. 2008 aro 2009-o jensalo election-ni ja·mano government-ko rikaha, chinga government-ko rikna man·ja. Sawa rika? Da·o dongenggipa, government-o dongenggiparangan rika. Uno mai daka? Iano an·ching ia jolni ma·a-parang kusi ong·aha, ka·srokaha. Aiao government rikjok, chingna district gitalko ku·chakgipa government rikjokne chrokjok, mesajok. Ia government-ko riko chrokgipa, mesagipani photo ango dongengko donaba. Video ango dongengkua. Ka·dongjok manderang, kusi ong·jok, aiao nambejok. Da·ode chingni amako man·gnok. 2008, 2009-ni golpo. Iangaha manderang Shillong songjinmaona ku·chakgimin North Garo Hills District-ko am·na. Maiko aganata ino? Kusi ong·e anggiparang, ka·donge anggiparang, duk ong·e, mikchi ong·e, re·bapila Resuna, Mendiona, Bajongona, Kharkutta-ona. Ong·jama? Ong·jama? Dr. Mukul basakoba North Garo Hills-ko on·gen ine ku·chaka dongachimma? Dongama? Dongjade. Ku·chakna nangja, nangakode dakna nanggen ku·chakgijan. Iaha jatni nokkolni kamde. Unigimin an·ching leader-rangko seokjaenga. Matgrik jatna dangdike on·nagipa nokkol gita kam ka·gipakosa seokenga. Democracy-o pangnan manderangni manderangna kam ka·na manderangchi watatgipa manderangko, leader-rangko public servant ine agana. Anga iako gisik ra·taitaikaniko agantaitaienga. Public servant inesa agana. Manderangni nokkol, chingni pal, chingni nokkol gita kam ka·bo, bil gnange, bilkode on·gen, indiba gisik ka·tongo, gisik rakkibo, nokkolsane, bilsi 5 ja·mano i·bataina nanggen. Bilde public-kosa. Da·o ia public-na on·gipa, manderangna on·gipa bilko ra·sekna am·enga ia manderang. On·genma? Na·simang da·alo je bil gnange na·simang sorkariko rikna MLA-ko seokgen ia bil. Ia bilko ra·sekna on·genma? On·genma? On·jawaba darangba. On·jawa. Indiba da·alo ia bilko ra·sekna am·enga. Mai dake ra·sekna am·enga? Mikbokatachi. Mikbokatachi. Dangachi brena am·enga, indakode ia bil bachi dongengkuaia. Unode iade bilde na·simangni bil ong·jajok, dangaha bil ong·jok. Dangaha bil ong·gnok. Dangachin manderangni vote-ko ra·na man·ahaode, sana kenkuna ia manderang ambinok. Kenkugenma public-na? Tangkachin vote-ko brena man·ode, ia manderang public-na kenkugenma? Maina tangkaha decide ka·gnok. An·chingni a·songna jatna kakket ong·e ka·saani dedrangna chanchianide sokbajawajok. Uni giminsa ripengrang da·siangni agana gita, an·chingni ia politician-rang jemangan da·alo Danggachi gangbingemna danggachin brena man·aigeni ka·dongenga. Indakgipa manderangko gisik pilatna nangama nangjawa? Jatna kakket ong·gijagipa, jatna kengijagipa politician-rangko gisik pilatna nangama nangjawa? Gisik pilatna nanggen. Namaona rimbana nanggen iarangko. Namaona rimbanade mai dakna nanggena. Dangga hem hem koros ka·kan indiba danggade kam ka·jahan ine ma·siatna nanggenna. Dangga koros ka·ani ja·manoba jatna kakket ong·gijade, an·tangni daitoko kakket ong·e dangdike on·gijagipade, dedrangko togigipade, man·jaha, manderang seokjaha, manderangni bilha iade ine, uni gimin ian ma·sirimbo ine injokaha. Him mangai mainan kakket ong·jajok inemna gisik pilgen politician-rang. Uni gimin da·alo, ia election-ni somoio politician-rangko mikrakatani somoi. Politician ong·gija, an·tangko gangbinge danggachi seng·a dakgiparangko gisik pilatani somoi. Bil an·chingni jako ong·a. Iko dakna nanggen. Jatna ka·sagiparang, dedrangna ka·sagiparang, su·drangna chanchigiparang, a·dok chigako ripingangna. Ambino an·chingni dedrang mikkim gnange Jajreng agre patian gapgipa songo songdong a·chae Isolni song nokna mondolina jakgitele kam ka·na, jakgitele bebe ra·na man·anggipa a·songko rikna donangna nanggen. Ia gimikko chu·sokatna da·o an·chingni ku·monga pangchaka. Uni gimin na·simang dilgiparang, leader-rang, ma·gipa pagiparang, na·simang sakantian ia an·chingni kam ine ra·na nanggen iko. Ia Doktor Mukul saksani kam ong·ja. Angade na·simang baksa na·simangni ku·mongani bilchi angko jakkalbo ine an·chake on·gipasang. Angko jakkalbo, ang baksa pilak angni ka·rimska ripengrangko jakkalrimbo, Isolni name rakkienga dipat, jatna kakket ong·e kam ka·gen. Jatni dedrangna rama gitalko tarie mesokanggen. Politician-rangko jakkindile kakket ong·e kam ka·na agananggen. Anga Doktor Mukul Sangmade changa sapa, chu·ongjaoba, je Isolni on·gimin uiako ma·siako Isolna kene kam ka·anggen. Da·alo ia an·chingni Meghalayao politician-rang mandena kenjaoba Isolnara kenna nangachim. Jua kal·dam biapkoha tarina am·engana. Jua kal·dam biapko tarina am·engana, Meghalayako casino ingipakoha ra·bana am·engana. Ia casino ingipako uiama? Me·chik nagane chrokgipa iarangde. Iko baji a·king on·na am·enga, Damasni a·king on·genma? Ma ia Bimohol bisongni a·a ra·gipa on·gen? Ma ia Manikganj on·gen? Sani a·kingo songna am·enga ia casino ingipako, me·chik nagane chrokgipako. Unasa anga Meghalayao assembly-o iko agana. Man·jawa iko dakna inemna. Daknabe ine agana. Manija. Manija. Mondoliko dilgiparang, Isolni song nokna kam ka·giparang mikrakataniko on·aha sorkariko, daknabe ikode. Man·jawa inemna. Budate galjok, dakjawa inemna. Assembly-o question ka·ode, casino license on·gipa ong·katjok. Badita ge license on·aha, inode license on·gipako aganna nangjok maina assembly-ode. Jeko sing·a, record-ko aganna nanggen. Aganjok, rimamanjok. Meghalayako, A·chik a·songko, Khasi Hills-ko, jua kal·dam biap tarina am·gipa ia leader-rang. Niamko tarina bil donga oe, mai dakgipa niamko tariahana ia bilko jakkale. Casino ingipa, jua kal·dam biap, ru, ru, ru ingipa bang·abamo, minggittam ruko dakgipa biapsaode. Juaru, modaru aro mingsa ru dongkuane, ia minggittamko dakgipa biapsaode. Da·alo, angni A·chik a·songni ma·gipa pagiparang, Isolna kengiparang, ia manderangko ja·rikkuengama? Ia niamko dakna bilko on·atgenma? Ia niamko dakna bil on·atode, na·simangchi, na·simangna inesa aganenggipa democracy-de. An·chingchi, an·chingna. Indakode, an·chingan ia niamko taria ga·akgenok. Ukosa mandate ine agana. Do you want to give this kind of mandate to the bunch of people who, because of their ever swelling greed, will go to any extent of making Meghalaya the den of gambling? I want a reply. A big no gimikoniko ong·na nanggen. Man·jawa ingipa sokbana nanggen gimikoni. A·dok chigani nokgiparang, dedrang su·drangna mai dakgipa a·songko donangna am·enga. Angni demechik, angni su·gipa, ambino bisongni dedrang su·drang mai dakgipa a·songo janggi tanggen? Juaruni modaruni nanga nangja dakgiparangni a·songo songdonggenma? Ripengrang, uni gimin da·sio angni agana gita, ia patigimin a·dok Isolni patigimin. Ma·gitcham pagitchamrangko Isol dilbaaha ia biapona. Dita namgipa a·dok chigako patijok. A·dok chigakosan patiaija. Nama kattakoba Isol watataha ia biapona. Mai bilsio watata chanchinibo, buringrara, bolgrimrara, malariana semiting, kala ajarna semiting. Indakmitingo nama kattako ra·bagiparang ianona sokbaaha. Isol patijama, Isol mikkang nitimna, A·chikrangna, A·chik a·songna, Meghalayana nama kattako watatjama? Ia a·songko man·rikgiparang, da·alo ia a·songko siatna kam ka·giparang dakrikna nanggen, matgrik gita, anga dakrikdilenga.